Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jadi hari tu saya ada terima sebuah produk yang memang seriously saya cakap memang saya enjoy gila guna. Tak lain dan tak bukan Oculus Rift S. So tanpa lengahkan masa lagi, jom. Jadi seperti mana yang kita tahu, VR headset ni bukanlah satu benda yang baru dalam dunia gaming ataupun dunia tech in general. Tapi selalu kalau kita fikir VR, mesti kita akan imagine setup yang kau-kau punya dengan kabel merata tempat, dengan kamera tracking tu dekat dalam bilik. Well, tak juga sebenarnya. Sebab untuk Oculus Rift S ni, apa yang korang nampak atas meja ni ialah semua benda yang korang akan dapat dalam dia punya kotak. Yes, korang akan dapat headset dia sekali dengan kabel and then dua controller. Tak ada kamera tracking, tak ada wall plug. Ni je. Semua movement tracking korang akan dibuat dekat headset ni sendiri dan controller dia, which is satu benda yang agak impresif sebab diorang berjaya sumbat semua ni dekat dalam package yang sangat compact. Sebab kalau kita tengok dekat headset dia ni, ada 5 kamera yang diorang letak untuk handle tracking plus additional sensor dekat dalam ni untuk make sure kedudukan korang tu tak lari. Dari segi build quality, kedua-dua headset dan touch controller ni guna material plastik, considering diorang kena make sure yang headset dengan controller ni ringan so that bila kita pakai lama pun dia still selesa. Plus controller dia ni guna single AA battery untuk setiap controller so that korang boleh swap je battery tu tanpa perlu charge. Cuma saya recommend korang guna battery yang AA yang rechargeable lah, sebab kalau korang guna AA battery biasa memang cepat gila habis. Cakap pasal selesa, dekat headset ni ada adjustable headband yang kita boleh adjust untuk kesesuaian masing-masing dan juga padding yang lembut dekat bahagian dalam dia. Cuma apa yang saya perasan bila guna dalam lebih kurang 1 jam, kepala saya dah start berpeluh sikit, so korang kena take note. And then selain 5 kamera, Oculus Rift S ni juga ada built-in microphone, speaker dan 3.5mm audio jack. And untuk speaker dia ni, kalau boleh saya prefer dia kuat sikit, but overall dah okay lah, nothing special sangat. But at least kita still boleh guna headphone ataupun earphone lain sebab dia ada 3.5mm audio jack dekat tepi ni. Beralih kepada specs, display yang ada dekat Rift S ni guna panel LCD dengan resolution 1280p x 1440p untuk setiap mata dengan refresh rate 80Hz. Lepas tu berat untuk headset unit ni cuma 560g tanpa kabel. Okey, dekat sini macam saya nak komplain sikit, walaupun dari segi resolution tu personally saya rasa dah okey, dah sharp, dah clear, and apa yang korang nampak ni tak samalah dengan apa yang saya nampak bila pakai headset ni sebab bila ni just screen recording. Cuma satu benda yang saya tak suka is that dia guna refresh rate 80Hz. Kalaulah Oculus Rift S ni guna refresh rate yang lebih tinggi, sebab dalam setengah game saya ingat PC saya yang lag padahal dekat PC tak ada FPS drop pun. Ni actually sebab display dia yang cuma support 80Hz. Tapi jangan salah faham, experience dia still memuaskan, cuma kadang-kadang benda ni boleh break immersion dan buat saya rasa pening lah sikit. Satu lagi, dia punya display guna LCD yang bila ada warna hitam, dia tak nampak fully hitam, dia ada backlight sikit dan ni sebenarnya bukan satu isu yang besar pun, tapi bila kita pakai headset ni, dia akan jadi fully gelap, tak ada cahaya luar yang masuk, so even sikit je backlight tu ada, dia akan nampak obvious. Tapi lepas mata saya dah adjust dengan LCD display dia dan juga 80Hz refresh rate yang dia guna dekat display, honestly experience yang saya dapat tu memang best, but korang kena make sure yang jarak lens dengan mata korang tu dah adjust ikut kesesuaian masing-masing baru dia focus and sharp. Next, tadi saya mention pasal tracking kan, so macam mana dia punya tracking compare dengan traditional VR headset yang guna external tracking camera? To be honest, actually dia sangat bagus. Ramai orang risau bila VR headset tak guna external tracking camera sebab nanti diorang takut ada masalah drifting yang mana position kita tu akan slowly beralih dari tempat asal yang mungkin akan timbulkan isu masa kita tengah gaming. And masa saya test, yes, ada beberapa kali yang saya alami masalah drifting ni, tapi bukan selalu dan tak adalah teruk sangat. Kemudian tracking untuk touch control dia pun bagus juga, cuma saya tak recommend lah untuk korang yang main Beat Saber secara kompetitif. Kalau casual tu okey lagi sebab saya perasan yang dia ada blind spot bila kita angkat controller tu tinggi sangat dan dengan kadar yang laju, tak pasti sensor mana yang problem, cuma banyak kali saya miss dekat part yang saya tak patut miss disebabkan masalah ni. Kemudian beralih kepada portability pula, saya rasa selain Oculus Rift Quest dan Quest 2, Rift S ni salah satu yang boleh join kategori portable VR headset sebab yelah dia tak payah guna external tracking camera and wall plug. Kita cuma perlu plug dia dekat satu USB 3.0 port dan display port dekat graphics card. Dekat laptop pun boleh kalau korang guna adapter, cuma mungkin akan ada isu yang mana dia tak detect korang punya laptop.
So ni macam benda bagus dalam masa sama benda yang buruk. Okey, untuk yang bagus, disebabkan kabel dia ni kurang which makes the whole setup more portable. Contoh, kalau korang nak pergi rumah member korang tak payah fikir sangat pasal dia punya kabel, pasal dia punya tracking camera ataupun wall plug. Korang just fikir apa yang ada dekat depan saya ni sebab basically ni je yang korang kena bawa. And untuk dia punya buruk tu ataupun downside dia guna DisplayPort instead of HDMI. And korang imagine macam ni lah. Contoh kalau korang ada laptop yang VR ready ataupun VR capable yang cukup powerful untuk nak run VR, and most of them akan guna HDMI. So dekat sini akan timbul isu sikit yang mana ialah macam mana korang nak cocok DisplayPort dekat HDMI. Walaupun ada adapter yang boleh buat benda tu, tapi macam saya cakap mungkin akan timbul isu connection. So untuk siapa sebenarnya Oculus Rift S ni? Ni pendapat personal saya, but saya rasa Rift S ni untuk casual user yang nak enjoy VR experience tanpa perlu fikir sangat pasal dedicated setup untuk VR. And apa yang saya masukkan dekat sini, kita tak payah setup kamera, tak payah setup kabel bungee, tak payah serabut dengan kabel management. Even nak setup dia pun tak sampai 5 minit. But of course lah, dia ada downside dia sendiri. Contoh macam room scale tracking dan full body tracking. Sebab tu saya recommend Rift S ni untuk casual user. Macam saya sendiri yang just nak enjoy VR tanpa kena fikir dan setup banyak benda. Cocok USB, cocok DisplayPort, settle. Tapi kalau korang ni nak experience yang lebih immersive ataupun kompetitif, contoh untuk game macam Beat Saber kan, nak kejar skor, saya tak recommend sangat. Tapi kalau korang ni just casual user, ya, saya sangat-sangat recommend untuk korang cuba. Jadi kalau korang rasa video ni membantu, sila tekan like dan subscribe kepada channel YouTube Mona Lisa. Dan jangan lupa untuk tekan ikon loceng dekat bawah tu so that bila kita orang upload video baru, korang akan dapat notification. Dan kalau korang ada sebarang pertanyaan ataupun pendapat, korang boleh komen dekat bawah atau DM saya, Abel Cerah dan Syakir dekat Instagram. InsyaAllah nanti kita orang akan jawab. Jadi itu saja dari saya, Adli, di channel YouTube Mona Lisa. Beres boh. Jumpa lagi.